si meriah, ulanai pedekah-dekah. Ku sebelang-belang doni enda, seh ku kerina bangsa-bangsa, Yesus kap si mada persuruhen, mari dage siberitaken, siberitakenlah kata ni Dibata. Kesah Si Badia kap si peturahsa, cidahken arah kata ras perbahanen, jadi kesaksin man jelma si nterem. Kata pengalo-ngalo. Turang ras senina i bas Tuhanta Jesus Kristus, selaku serayan Tuhan ikataken kami mejuah-juah ras selamat wari Minggu man banta kerina. Aminna i bas wari enda pe kita ngelakoken kebaktin i tengah-tengah jabuta masing-masing, tetaplah kita ngataken bujur man Dibata. Marilah sibenaken kebaktinta alu dem pengataken bujur man Dibata. Kata penaruh. Turang ras senina, i bas minggu enda erlajar me kita ngidah ulina perukuren ras sura-sura Dibata si enggo isuankenNa jadi orat nggeluh i bas budayanta. Kiniulin e teridah i bas kegeluhen, rakut si telu, tutur si waluh, perkade-kaden 12 tambah sada. Ate Dibata gelah persadan e jadi dalanta ngelaken kekelengen Tuhan man teman manusia bage pe man kerina tinepa. Arah kebaktin enda, ate Dibata mpersingeti kita ulihi kerna orat nggeluh, gelah kita ncidahken budaya nggeluh si mehuli subuk i bas cara rukur, pengerana ras perbahanen si bali ras biak Dibata, ras kita rende. O kam tinepa Dibata, si Mada Kuasa, pujilah. Haleluya, haleluya. Matawari ersinar sang, kerina teridah merandal, rasa lalap, puji Tuhan. Haleluya, haleluya, haleluya. Cahar warina si salang, sora perkas la teralang. Haleluya, haleluya. Erkire embun meganjang, iembus angin si lumang, rasa lalap, puji Tuhan. Haleluya, haleluya, haleluya. Kebaktin minggu enda ibenaken i bas gelar Dibata Bapa si nepa kiniraturen nggeluh, i bas gelar Yesus Kristus si jadi usihen nggeluh manusia, ras i bas gelar Kesah Si Badia si mere kepentaren guna mbangun kegeluhen si mulia. Perkuah ate ras dame i bas Dibata Bapa, AnakNa Yesus Kristus, ras i bas kerembaken Kesah Si Badia ras kita kerina gelah. Amin. Berita kerna sura-sura ras perbahanen Dibata. Dage sirayakenlah pestanta, labo alu roti si lit i je ragi si ndekah, ragi dosa dingen kejahaten, tapi alu roti si la itama ragi, alu biak si bersih dingen benar. 1 Korintus 5 ayat 8. Erpalasken Kata Dibata enda, mari sipuji Tuhan alu ras kita rende muji Tuhan. Teguh aku, o Tuhanku, i bas dalan mesera, la lit ngasup ras gegehku, permintanndu neguhsa. Roti Surga, roti Surga, tetap reken man bangku. Tetap reken man bangku. Lau si nggeluh bere min gelah, maka aku megegeh. Kai jadi bas geluhku, Kam lah arah lebengku. O Tuhanku, o Tuhanku, Kam me kap sekawalku. Kam me kap sekawalku. Pujin man Dibata si jadi usihen orat nggeluhta. Dibatanta enggo nepa kiniraturen nggeluh i bas kerina tinepa. La ipelepas Dibata kita ndalani kegeluhen enda sisada-sisada. IsikapkenNa teman nggeluh rikut ras kade-kade man banta, gelah lit inganta nehken keleng ate, nuri-nuri ras megi-megi, gelah lit ingan manusia nampati ras pe isampati. Ipersada Dibata me kita i bas rakut si telu, tutur si waluh, perkade-kaden 12 tambah sada. Gelah arah persadan enda reh kuhna kengasupenta ngelaken kekelengen Tuhanta man teman manusia, bage pe man kerina tinepa. Selaku kalimbubu, kita idilo mereken dirinta engkelengi ras mereken tuah pasu-pasu man anak beru. Selaku sukut, kita idilo natang-natang kegeluhen seninanta, gelah ula ola ia juru i bas keterbatasenna. Selaku anak beru, kita idilo mereken dirinta guna natang-natang dingen pehaga kalimbubu, gelah tambah dolatna i bas kegeluhenna. Enda me biak Dibata si enggo isuankenNa i bas budayanta. Andiko ulina perbahanen Dibata i bas ngaturken kegeluhen manusia, e maka pujilah Tuhan. Pujilah Ia erkiteken enggo ituduhkenNa orat nggeluh si mehuli. Tetapkenlah i bas ukurta maka kidekah kita nggeluh, la kita lupa perbahanen Dibata man banta. Turikenlah dingen ajarkenlah e man anak-anakta, ras man kempu-kemputa, gelah turah i bas ia biak nggeluh si mehuli. Ikataken kami bujur man baNdu, Tuhan, nandangi teman nggeluh, kade-kade ras kinirsadan si enggo isikapkenNdu man kami. Perukuren ras perbahanenNdu me si erbahan nggeluh kami mehuli. Kam me jadi usihen kegeluhen kami. Sipuji Tuhanta alu ras kita rende muji Tuhan. Ndiko uli si nggeluh ngikutken perentahNdu. Kam Dibata si ngkelengi tetap, pasu-pasuNdu simpar kal tetap. Ndiko Tuhan, mbelin kelengNdu e, nandangi kerina isi jabu pe, bapa nande, anak tengah jabu, sendalanen bas jabu sempabu. Kam Dibata si ngkelengi tetap, pasu-pasuNdu simpar kal tetap. Kinilangasupen manusia nggeluh i bas perukuren Dibata. O turang ras senina, enggo isikapken Dibata iketen nggeluh si mehuli man banta. I ja kerina kita meherga ras mehaga. Dikune sekali tegun geluhta jadi kalimbubu, enggo nge ndia kita mereken dirita engkelengi ras njujurken tuah pasu-pasu man anak beruta? O turang ras senina, dikune sekali tugun geluhta jadi sukut, enggo nge ndia kita mereken dirinta jadi teman arih dingen natang-natang kegeluhen seninanta, gelah ola ia njuru i bas keterbatasenna? Enggo ndia kita metami eranak beru? O turang ras senina, dikune sekali tegun geluhta jadi anak beru, enggo nge ndia kita mereken dirita natang-natang dingen pehaga kalimbubu, gelah tambah dolat kalimbubu i bas kegeluhenna? Mari dage tole siakuken salah lepakta man Dibata, radu ras kita rende muji Tuhan. Yesus Tuhanku, penalemenku, la lit gegehku, sampatilah aku. Sampat aku, Tuhan, sampat aku, Tuhan, sampat aku, Tuhan, sampat, o Bapa. Sampat aku, Tuhan, sampat aku, Tuhan, sampat aku, Tuhan, sampat, o Bapa. Yesus Tuhanku, penalemenku, aru ateku kuendesken man bandu. Sampat aku, Tuhan, sampat aku, Tuhan, sampat aku, Tuhan, sampat, o Bapa. Sampat aku, Tuhan, sampat aku, Tuhan, sampat aku, Tuhan, sampat, o Bapa. Berita pengalemi dosa. Tuhan e perkuah dingen perkeleng, dingen la pedas Ia merawa. Ia dem alu keleng ate si tetap. Labo kita ibuangkenNa i bas keterbatasen ras dosanta. E maka selaku persuruhen Dibata aku nehken katana man banta, kerina si ngakuken dosa ras kesalahenna, dingen jera i bas dosa ras kesalahenta nari nina, "Bali ras ganjangna langit i babo doni nari, bage kal me belinna keleng atena man kalak si erkemalangen bana. Bagi dauhna kepultaken arah kesunduten, bage me ipedauhna dosa-dosanta i bas kita nari. Bagi keleng ate bapa man anak-anakna, bage kal me pengkelengi Dibata kalak si erkemalangen man bana." Masmur 103 ayat 8 seh 13. Sipuji Tuhan erkiteken dosanta enggo ialemi Dibata, mari ras kita rende muji Tuhan. Tuhan Yesus penampatku, Ia penalemenku. Kuikutken me dalanndu, Kam me kegeluhenku. Tenang tetap tendingku, pagu kinitekenku. Lanai lit kebiarenku, tang Tuhanku menegu. Tuhan Yesus penampatku, Kam me kap penggagahku. Layasindu kap ukurku, la teralang ulindu. Tenang tetap tendingku, pagu kinitekenku. Lanai lit kebiarenku, tang Tuhanku menegu. Sepaksana kita ngoge Kata Dibata bagin si pemena, si nibuat i bas Job 42, menaken ayat 7 seh 11. Bagenda Kata Dibata. Si jadi batang belinna pendungi. Kenca enggo dung Tuhan ngerana man Job, nina man Elipas, "Nembeh ateku kam ras temanndu si dua e, erkiteken la payo kai si ikatakenndu kerna Aku, suruh-suruhenKu Job la bagi kam e. E maka genduari buatlah pitu jenggi lembu ras pitu bajar biri-biri, jenari dahilah Job. Persembahkenlah kerina asuh-asuhen e jadi persembahen tutungen guna dirindu. Job kari notoken kam, Kubegiken pertotonna maka la kam Kujuruken, aminna patut gia kam iukum sue ras kesalahenndu. Kai si ikatakenndu kerna Aku la tuhu, tapi Job tuhu si ikatakenna." Minter ilakoken Elipas, Bildad ras Sopar kai si ikataken Tuhan, janah ibegiken Tuhan pertoton Job. Jenari kenca Job ertoto guna temanna si telu e, senang ka mulihi geluhna ibahan Tuhan, janah iberekenNa man Job kebayaken dua kali lipat buen asa marenda. Kerina senina-senina Job ras turangna, bage pe teman-temanna si marenda reh ndahi ia, janah ras ia man-man i bas rumah Job. Iapulina Job, janah ikatakenna maka ia pe kerina ikut rate ceda i bas kiniseran si enggo irehken Tuhan man bana. Sekalak-sekalak ia mereken duit ras sada cincin emas man Job. Terjeng jenda kata Dibata. Ketuahen kalak si megiken kata Dibata dingen si makekenca i bas geluhna si tep-tep wari. Haleluya. Kekelengen ni Tuhan, guna ndengkehken Kata Dibata, mari sipesikap ukurta ras kita ertoto, ertoto kita. O Bapa kami si ringan i bas Kinirajan Surga, ngataken bujur kami man baNdu, Tuhan. IberekenNdu denga man kami kesempaten guna kami banci ndalani wari-wari kami babo doni enda. Terlebih-lebih pe ikataken kami bujur man baNdu, Tuhan, i bas kesempaten si iberekenNdu denga man kami guna kami banci muji dingen mpermuliaken gelar Tuhan arah kebaktin online kami enda. Bage pe ikataken kami bujur i bas kesempaten si iberekenNdu denga man kami kerina anak-anakNdu, guna banci terus erlajar kerna Kata Tuhan, erlajar kerna sura-suraNdu, o Bapa, nandangi kegeluhen kami. Makana i bas paksa si gundari, o Tuhan, enggo sikap kami kerina guna megiken Kata Tuhan, ngerana dage Kam man kami kerinana. I bas gelar AnakNdu Jesus Kristus, reh kami ertoto ras ngataken bujur man baNdu, Tuhan. Amin. Bapa nande senina dingen turang, Kata Dibata si menjadi palas renungenta i bas Minggu Budaya si peduaken enda ibuat i bas Johanes 2 ayat 1 seh ayat 12. Johanes 2 ayat 1 seh 12, bagenda tersurat i bas Pustaka Si Badia. Kerja erdemu bayu i kuta Kana. Dua wari kenca si e lit kerja erdemu bayu i kuta Kana i daerah Galilea. Nande Jesus ikut i bas kerja e. Jesus pe ras ajar-ajarNa iundang ku kerja e. Asum keri lau anggur nina nande Jesus man Jesus, "Enggo keri lau anggur kalak si erkerja enda." Ngaloi Jesus, "O nande, labo man aturenkenndu kai si man bahanenKu. PaksangKu lenga seh." Tapi nina nande Jesus man serayan e, "Ikutken kai si ikatakenna." I je lit isikapken enem tambe guna keperlun erburih rikutken adat Jahudi. Isi tep-tep tambe lit kira-kira 100 liter. Nina Jesus man serayan e, "Isi tambe e alu lau seh dem." E maka idemi kalak ndai tambe e. Jenari nina Jesus man kalak e, "Genduari jaruk lau e sitik jenari baba man sukut i bas kerja enda." E maka ibaba kalak ndai lau e man sukut kerja e. Jenari inanamina lau si enggo salih jadi anggur e. La ietehna i ja nari rehna, tapi serayan si njaruksa metehsa. E maka idilo sukut e si empo, jenari nina man bana, "Biasana anggur si mehulina nge lebe ielaken kalak. Janah kenca puas temu e minem, ielaken anggur si biasa. Tapi kam seh asa genduari lit i bas kam anggur si mehulina." Enda me tanda sengget si pemena ibahan Jesus i kuta Kana i daerah Galilea. IcidahkenNa kuasaNa si mbelin, e maka ajar-ajarNa tek man baNa. Kenca bage lawes Jesus ras nandeNa, sembuyak-sembuyakNa bage pe ajar-ajarNa ku Kapernaum, janah i je me Ia kerina ringan piga-piga wari dekahna. Seh i jenda pengogenta. Mejuah-juah man banta kerina. Syalom, selamat hari Minggu, salam sehat man banta kerina. Kekelengen ni Tuhan, megati kal i bas kegeluhenta selaku kalak Karo pe, ipandang bahwa kegeluhen beragama, bage pe kegeluhen berbudaya adalah dua hal si berbeda. Megati kal ibedaken cara melihat agama ntah pe Injil ras melihat budayanta selaku kalak Karo. E makana mungkin rusur kal sibegi penungkunen, apai nge nembehen atendu ikataken la radat ntah la erkiniteken. E jelaslah la radat. Enda salah sada bukti kekelengen ni Tuhan bahwa selaku kalak Kristen si berbudaya Karo, kita masih melihat terpisah antara kehidupan beragama ras kehidupan berbudaya. Temanta alu tangkas ngatakenca bahwa pemahamen si e la payo, la benar. E makana ikataken i bas temanta, Jesus ngelayasi adat. Arah temanta lebe kekelengen ni Tuhan banci siidah bahwa pemahamen si sebelumna ituriken kami adalah pemahamen si salah, pemahamen si la pas. Sebab Jesus pe i bas kegeluhenNa, Ia reh guna ngelayasi adat ntah pe budaya. Banci tangkas siidah i bas Johanes 2 ayat 1 seh 12. I ja paksa si e mungkin adi sue ras orat geluhta selaku kalak Karo, kalimbubu Jesus me si erkerja, kerja erdemu bayu i kuta Kana. E makana nande Jesus bertanggung jawab paksa si e i dapur guna kerina konsumsi-konsumsi termasuk anggur si man inemen tamu kalimbubuna paksa si e. Tapi kai si terjadi banci sioge i bas Johanes 2 ayat 1 seh 12 bahwa anggur si enggo isikapken keri. E makana reh nande Jesus ndahi Jesus, ikatakenna, "Enggo keri lau anggur si man elakenta man temueta." Ngaloi Jesus, "O nande, labo man aturenkenndu kai si man bahanenKu, paksangKu langa seh." Adi sioge seterusna, banci siidah bahwa Jesus melakukan mujizat si pertama, tanda sengget si pemena, i kuta Kana, isalihkenNa air menjadi anggur. I bas sada sisi kita ngenehen kekelengen ni Tuhan, tentuna i bas si e Jesus mediate ntah pe memperhatikan kehidupan berbudaya paksa si e, budaya Jahudi. Sebab tentuna i bas budaya Jahudi, adat Jahudi, lau anggur e la banci kurang. Pokokna asa-asa mulih kerina tamu, harus lit lalap lau anggur man inemen temue. Makana pada akhirna kekelengen ni Tuhan, banci siidah bahwa Jesus berpartisipasi, berperan, muat bagin i bas kerja erdemu bayu kalimbubuna e. Sekali nari adi ngerana kita kerna orat nggeluh kalak Karo, orat tutur kalak Karo. Berpartisipasi ia, icidahkenna bahwa tanda sengget, mujizat si banci ilakukenna, kuasa si banci ilakukenna labo terjeng pepalem kalak si sakit, pekeke kalak si enggo mate, si berhubungen ras sakit pinakit, tapi kepeken icidahken Jesus pe banci ia erbahan mujizat, tanda sengget arah sisi si deban. E makana teridah i bas si e bahwa Jesus bukan anti budaya, bukan anti adat, tapi erbahansa justru pesta e banci erdalin alu mehuli. Kekelengen ni Tuhan, sue ras si e, selaku kalak Kristen si berbudaya Karo, i bas liturgi ndai, enggo ndai siikuti radu ras bahwa i bas kegeluhenta selaku kalak Karo, rakut si telu, tutur si waluh, perkade-kaden si 12 tambah sada, enda seharusna ntah pe pengajaren adat budaya si erbahanca banci kita berperan seperti Jesus i kuta Kana. peran guna erbahan pesta kekelengenta, kade-kadeta, kalimbubu, anak beru, seninanta, sembuyakta, erlayas ia. Erdalin alu mehuli. E makana si pertama kal kekelengen ni Tuhan, i bas kita ndalani kegeluhenta selaku kalak Karo, kai pe orat tuturta i bas sada dahin, sada lakon, meriah ukur ntah pe ceda ate, tugasta selaku kalak Kristen si berbudaya Karo adalah erbahansa lakon e meriah ukur ntah pe ceda ate, erdalin alu mehuli. Sebab mon-mon i bas zaman modern enda, menghadiri pesta lah secara khusus meriah ukur, pesta erdemu bayu contohna, enggo tempa-tempa jadi ajang pamer, ajang untuk menunjukkan kiniliten. Kekelengen ni Tuhan, bas piga-piga waktu si lewat, bibi si adalah seorang pengrajin perhiasan, perhiasan berlian, cerita ia bahwa kepeken nterem ka kalak Karo e, iturikenna bage, minjam ia perhiasan e erkiteken anakna erjabu atena. Jadi ate kami ngatakenca kekelengen ni Tuhan, pesta budaya i bas zaman modern enda pada akhirna pe berbicara mengenai ajang menunjukkan kiniliten. Padahal banci saja ipala-palai kinilitenna e, ipaksaken si seharusna la baginna pe iakukenna ginna. Padahal tugasta selaku kalak Kristen si erkiniteken adalah selaku pengikut Kristus adalah menjalankan firman Tuhan, pengajaren Kristus. E me, adi ngerana kita kerna budaya ntah pe adat, adalah labo terjeng ncidahken jile-jile, tapi tentuna erbahanca uga segelahna banci lakon e, kerja e, meriah ukur ntah ceda ate erdalin alu mehuli. Bukan justru memikirkan atau disibuki dengan hal-hal teknis, tetapi justru ke dalam budaya tersebut banci erdalan alu mehuli, banci tuhu-tuhu jadi sada inget-ingeten, berbekas di dalam hati, bukan karena hal teknis, labo erkiteken jile-jile, tapi erkiteken budaya e. Bagi paksa si gundari pe idahndu kami erbeka buluh, erbulang-bulang, ncidahken bahwa e adalah identitasta. Labo jile-jile, tetapi identitasta selaku kalak Karo si harus ipertahanken kita. I ja Jesus pe ngelayasi adat. Labo ibahanna peradaten ntah pe budaya e menjadi hal si terpisah, tetapi uga segelahna banci adat dan Injil, agama, sendalanen. E makana misionarista pe nai, kalak Belanda, berkat ia i Belanda nari ku Buluh Hawar, iupayakenna pe segelahna banci ia bersatu di dalam budaya Karo. Segelahna kai, segelahna Injil pe ipeseh labo dengan budaya si deban, tapi dengan budaya Karo. Ipelajarina bahasa Karo, iterjemahkenna ende-enden i bas bahasa Belanda nari ku bas bahasa Karo, iterjemahkenna Pustaka Si Badia menjadi bahasa Karo, adalah salah sada ntah beberapa cara i bas misionarista untuk berbaur di dalam budaya Karo. Selain tentuna pe i bas upacara-upacara ntah pe seremoni-seremoni si ilakoken pe, tetap kita berusaha untuk membaurkan, menyatukan antara budaya dan agama. Job 42 ayat 7 seh 11 pe persis ilakoken Job bagi si ituriken kami ndai, bahwa adi sioge mulai bindu si pemena kitab Job enda, i ja Job harus ngalaken tantangen-tantangen, cobaan-cobaan si erbahanca mungkin lanai ia siangkan ras ndeharana, ras sahabat-sahabatna. Tetapi pada akhirna, tangkas teridah bahwa pemikiren Job e, kiniteken Job e nge si payo, si tuhu, si harus idalanken. E makana i bas Job 42 ayat 1 seh 12, kai si ilakoken Job? Reh nina Dibata man sahabat-sahabat Job enda, "Dahilah Job, suruh ia ertoto. Totona kubegiken." Banci saja kekelengen ni Tuhan, adi iingetna perbahanen sahabat-sahabatna sebelumna, banci saja ia la nggit notokenca. Segelahna sahabat-sahabatna e la ngaloken pasu-pasu i bas Dibata nari. Tapi kai si terjadi? Labo si e si terjadi. Tapi justru ialokenna mulihi sahabat-sahabatna e alu dem keriahen ukur. Ibahanna segelahna pemahamen e, pemahamen sahabat-sahabatna e banci erlayas. Cerah, terang, bahwa ngikut Tuhan si nepa langit ras doni, e me sada perbahanen si patut ilakoken kita. E makana perbahanen-perbahanenna sahabat-sahabat Job e sebelumna sitik kal pe labo menjadi pertimbangan man bana guna la notoken sahabat-sahabatna e. Tapi justru ibabana uga gelah pemahamen e pe banci erlayas. Makana kekelengen ni Tuhan i bas kegeluhenta, i bas orat geluhta selaku kalak Karo, i bas budayanta selaku kalak Karo pe, tugasta adalah erbahanca uga segelahna budaya ras agama e banci sendalanen. Tidak berjalan terpisah, tetapi berjalan bersama-sama. Adi bas bahasa teologisna, kontekstualisasi. Tentuna belin denga tugasta selaku gereja guna ngelakoken si e, tetapi mari sibenaken i bas dirinta masing-masing guna erbahanca adat ras agama e, ras Injil e banci berjalan bersama-sama. E makana mari i japa pe kita terlibat i bas dahin-dahin budaya selaku kalak Karo, silibatkenlah Tuhan i bas si e. Sebab Jesus ngajari kita bahwa budaya e adalah hal si penting. Bagi nina temanta, Jesus si ngelayasi adat, makana tugasta pe selaku kalak si erkiniteken adalah ngelakoken si e, kekelengen ni Tuhan. Bukan membuat uga segelahna terpisah, tetapi erbahanca uga gelah banci berjalan bersama-sama. Bagi ning kami ndai sekali nari, kekelengen ni Tuhan, belin denga tugasta ku lebe wari e kerna teologia kontekstual, tapi tentuna mari sibenaken i bas dirinta sekalak-sekalak. Berupaya kita, berusaha kita, tentuna banci kerinana pada akhirna erlayas. Bagi nina Jesus, icidahkenna i bas kerja erdemu bayu i kuta Kana, Nina man nandena Maria, "Paksangku lenga seh." Tapi pada akhirna semua indah pada waktunya. E makana si e banci terjadi, adi tentuna lit i bas kita upaya, lit i bas kita diskusi-diskusi si membangun guna si e, lit i bas kita usaha guna erbahanca tentuna banci budaya Karo ras agama sendalanen bersatu padu menjadi satu jiwa, erkiteken kita pe tetap ndalanken tugas Dibata, tugas Jesus Kristus selaku pengikut Kristus i babo doni enda guna ngelayasi adat. Amin, mari ras kita ertoto. Ngataken bujur kami man baNdu, Tuhan, i bas kata ras pedahNdu si enggo banci idengkehken kami. Ajarindu kami, o Bapa, segelahna kata ras pedahNdu e ngasup kami ngelakukenca i tengah-tengah kegeluhen kami si tep-tep wari. Ajarindu kami kerina anak-anakNdu, o Tuhan, segelahna i bas kami ndalani wari-wari kami, labo ipandang kami secara terpisah kehidupan berbudaya, adat istiadat kami selaku kalak Karo, ras identitas kami selaku kalak Kristen. Tapi ajarindu kami segelahna segedang-gedang kegeluhen kami, kami terus berupaya bagi Jesus ngelayasi adat, kami pe berupaya guna ngusahaken si e banci terjadi i bas kegeluhen kami sekalak-sekalak. Ngataken bujur kami, o Tuhan, i bas kata ras pedahNdu si enggo banci idengkehken kami. Bas gelar AnakNdu Jesus Kristus, reh kami ertoto ras ngataken bujur man baNdu, Tuhan. Amin. Kekelengen ni Tuhan, raduken kerina kalak si tek i babo doni enda, mari siakuken kinitekenta ninta radu ras. Aku tek man Dibata Bapa, si la ersibar kuasaNa, si nepa langit ras doni. Aku tek man Jesus Kristus, AnakNa si Tonggal Tuhanta, si jadi arah Kesah Si Badia, tubuh i dur si nguda-nguda nari, si so keliamen, tergelar si Maria, si ngenanami kiniseran sangana pemerentahen Pontius Pilatus, nipakuken ku kayu persilang, mate, jenari ikuburken, nusur ku doni kematen. Petelu wariken enggo keke i bas si mate nari, nangkih ku Surga, perkundulna arah kemuhen Dibata, Bapa si la ersibar kuasaNa. Jenari reh me Ia pagi, ngeranaken si nggeluh ras si enggo mate. Aku tek man Kesah Si Badia, janah lit sada gereja si badia, persadan kalak si badia, pengalemi dosa, kinikeken kula, kegeluhen si rasa lalap. Amin. Dibata enggo nuduhken orat nggeluh si mehuli, si erbahan kegeluhen doni jadi mehuli. Guna nginget ras ngergaken kiniulin Dibata e, endeskenlah kulandu man Dibata saja selaku persembahen si nggeluh rikutken si ngena ateNa. Sebab bage me arusna kam ersembah man Dibata sue ras biakndu selaku mahluk si rukur. Kekelengen ni Tuhan, mari dage siendesken persembahenta man Tuhan. Tupung sisehken persembahenta, mari sipuji Tuhan arah ende-endenta. Siberitaken Berita Si Meriah, ulana ipedekah-dekah ku sebelang-belang doni enda, seh ku kerina bangsa-bangsa. Yesus kap si mada persuruhen, mari dage siberitaken, siberitakenlah kata ni Dibata. Kesah Si Badia kap si peturahsa, cidahken arah kata ras perbahanen, jadi kesaksin man jelma si nterem. i bas geluh ni perpulungen. Ersada i bas sada rarasang, kerina si keleng-kelengen, bas si mehuli la si togangen, radu ras si sampat-sampaten, si beritakenlah kata ni Dibata, Kesah Si Badia kap si peturahsa, cidahken arah kata ras perbahanen, jadi kesaksin man jelma si nterem. Mari sibengketi pertoton persembahen ras syafaatta, sipesikap ukurta, ras kita ertoto, ertoto kita. O Bapa kami si ringan i bas Kinirajan Surga, ngataken bujur kami man baNdu, Tuhan, i bas suariNdu si badia enda, banci denga kami muji dingen mpermuliaken gelar Tuhan, terlebih-lebih pe enggo banci idengkehken kami kerna kataNdu. Pasu-pasuNdu kata ras pedahNdu si enggo idengkehken kami, segelahna banci tersuan i bas pusuh kami, erbuah ka arah perbahanen kami si tep-tep wari. Ngataken bujur pe kami man baNdu, o Bapa, arah persembahen pengataken bujur kami si enggo iendesken kami man baNdu, o Tuhan. Pasu-pasuNdu persembahen kami enda segelahna jadi persembahen si mehuli i lebe-lebeNdu. AjariNdu kami, o Bapa, segelahna kerina pasu-pasuNdu si lit i bas kami, kula kami, kegeluhen kami, banci tetap ipersembahken kami man baNdu saja, o Tuhan, sebagai persembahen si nggeluh. AjariNdu kami, o Bapa, segelahna i bas kerina arah kerina dampar kegeluhen kami, ngasup kami tetap ngataken bujur man baNdu saja, o Bapa. Bapa kami si ringan i bas Kinirajan Surga, kegeluhen kami si tep-tep wari pe, kami kerina anak-anakNdu, tetap ipasu-pasuNdu, jaga kawaliNdu, pedauhNdu kerina sakit pinakit i bas kami nari, berekenNdu gegeh kesehaten man kami, bage pe tentuna semangat segelahna banci kami terus ndalani kegeluhen kami alu mehuli i tengah-tengah pandemi enda pe. AjariNdu kami segelahna kami pe kerina tetap berdisiplin untuk mengikuti protokol kesehatan. AjariNdu kami, o Bapa, segelahna banci kami terus ndalani kegeluhen kami alu mehuli sue ras si ngena ateNdu saja, o Bapa. Pendahin kami, usaha kami, kerina hal si mehuli, si ngena ateNdu, si ilakoken kami, tole ipasu-pasuNdu, o Bapa, segelahna arah si e pe banci ka ialoken kami rejeki si rehna i bas Kam nari, segelahna banci ka kami terus ndalani kegeluhen kami alu mehuli, sue ras si ngena ateNdu saja, o Bapa. Bapa kami si ringan i bas Kinirajan Surga, pandemi si berlangsung pe i tengah-tengah doni enda pe tetap iarak-arakNdu, ipedauhNdu kerina sakit pinakit, segelahna banci kami lampas erleka i bas pandemi enda nari, segelahna amin gia harus ibengketi kami kehidupan, adaptasi kehidupan yang baru, tapi tetap kami ngasup i teruh perkuah ateNdu ndalani kegeluhen kami alu mehuli. Kerina kekelengen kami si terdampak, baik secara langsung ntah pe secara tidak langsung, ipasu-pasuNdu, o Bapa, segelahna banci ia terus pe ndalani kegeluhenna alu mehuli. Bage pe tentuna kerina kekelengen kami si terdampak positif virus enda pe tetap ipasu-pasuNdu. BerekenNdu gegeh kesehaten, tetap iberekenNdu gegeh semangat man bana. Bage pe kerina kekelengen kami si mungkin enggo kehilangen anggota keluarga erkiteken virus enda pe, man bana pe tetap iberekenNdu kejuah-juahen. Jadilah Kam pengapul si tuhu-tuhu nandangi kerina kekelengen kami enda. Segelahna i tengah-tengah kecedan atena pe, tetap ia ngasup nggejapken bahwa Kam tetap ras ia i bas kegeluhenna si tep-tep wari. Bapa kami si ringan i bas Kinirajan Surga, alu meteruk rukur, ipenangkih kami pertoton kami enda rikut pe ras persembahen kami man baNdu saja, erkelangken AnakNdu Jesus Kristus, Juru Selamat kami manusia. Amin. Turang ras senina, enggo itepa Dibata kiniraturen dingen kinirsadan geluh doni alu mehuli man banta. Uga nge ninta ngaloi keleng ate Dibatanta enda. Erpadan aku, o Tuhan, dikune sekali tegun geluhku jadi kalimbubu, kuendesken me diringku engkelengi ras njujurken tuah pasu-pasu man anak berungku. Dikune sekali tegun geluhku jadi sukut, kuendesken me diringku jadi teman arih dingen natang-natang kegeluhen seninangku, gelah ola ia njuru i bas keterbatasenna. Erpadan aku metami eranak beru. Dikune sekali tegun geluhku jadi anak beru, kuendesken me diringku jadi natang-natang dingen pehaga kalimbubu, gelah tambah dolat kalimbubu i bas kegeluhenna. Sipuji Tuhanta alu ras kita rende. Mari ras kita ertoto i bas kita melasken pertoton Tuhan, ninta radu ras. O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu ipebadia min. Reh min kinirajanNdu, seh min peratenNdu i bas doni enda bagi ni Surga. Bereken man kami nakan cukup i bas wari sendah enda. Alemi min salah kami, bagi nialemi kami salah kalak kempak kami. Ola min kami ibaba Kam ku bas percuban, tapi olangilah kami idur si ilat nari, sebab Kam kap si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si dekah-dekahna. Amin. Kekelengen ni Tuhan, berkatlah ndalani geluhndu si meherga i adep-adepen Dibata, alu tetap nehken kekelengen dingen kehamaten nandangi temanndu ras kerina tinepana. E maka, jadi gegehndu, alokenlah pasu-pasu idur Dibata nari. Ipasu-pasu janah ikawali Dibata kam. Siang ayo Dibata ersinalsal i babondu, janah melias ateNa ngenehen kam. Itatap Dibata ku kam, janah malem atendu ibahanNa. Amin.